ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯟꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯟꯅꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏ प्रजाꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯇꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯟꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯏ ꯐꯨꯗ꯭ꯔꯣ प्रजाꯅ ꯐꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒꯀꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯗꯣꯟ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯒꯀꯣ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯒꯀꯣ ꯐꯨꯔꯤꯠꯀ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒꯀꯣ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯏ ꯖꯤ ꯑꯆꯨꯕꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯋꯥꯅꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯝꯃꯅꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯪꯃꯟꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯈꯪꯃꯟꯗꯕꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟꯗꯗꯤ ꯂꯥꯎꯋꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯕꯦꯜꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯇꯔꯗ ꯂꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯑꯁꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯇꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯇꯔꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯀꯣꯝꯃꯒꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯊꯕꯛꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯒꯙꯥꯅꯤ ꯒꯙꯥ ꯅꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯈꯪꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯍꯩꯇꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯈꯨꯅꯨꯅ ꯃꯊꯣꯡꯗ ꯃꯊꯤ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯋꯦ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯖꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯖꯤ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯋꯥꯔꯦ ꯖꯤꯁꯤꯡ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯖꯤ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯗꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯒꯦꯝꯁꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯒꯦꯝꯁꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯁꯦ प्रजाꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ प्रजाꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ प्रजाꯒꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯊꯥꯕꯤꯌꯣ प्रजाꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯣ ꯅꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤꯒꯦ ꯂꯥꯟꯅꯁꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩꯁꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯔꯥꯝꯗ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯄꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯄꯜꯂꯣꯏ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯁꯣꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯀ꯭ꯔꯥꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯕ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯈꯪꯕꯤꯌꯣ ꯗꯦꯠ ꯃꯤꯟꯁ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯝꯄꯤꯌꯔ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯩꯒꯥꯛ ꯄꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯇ ꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯟꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯦ ꯕꯣꯠ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯅꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯁꯤ.ꯑꯦꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯄꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯟꯃꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯞꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯀꯦꯔꯥ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯀꯦꯔꯥ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯆꯤꯟꯗ ꯄꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ ꯅꯪ
nachin na pana aduna mayam na ju nang je yaning dri je manipur gi chief minister oi ban panang yaning dri je nachin na ma haiba thabang po toba manipur gi praja sing gi damu jam letning ba nang tawni akoi gi ji sing na ju haiba in ba adu tawe nang ji sing na ju nang jam sai bi maline sehen gano nang sehen mane nang khangat aba mi ne manipur gi praja sing na chief minister oi ba mathik sare akoi gi damang ta lepe khangla kari dang tur min se heli du bo sai tai ne nang bo sehen gano marmo pun panang sehen gano ji sing gi damang ta lep kaya gana lepo mai te gi damang ta lep kaya gana lepo nang ta jing samra ngamra haibra adu tare tawdi tawdaba pot to ma sum tawre hajile tawdi tawdriba pot sum tawre hajile shanti laktriba manipur da asum ji singda manipur da shanti la shanti lak hore som de hatole kana kuki jing hatole ma shanti lak thu budi mai te di sammani na shanti pore leijaba nang na hai gramni na shanti la mayam phada lai biro gyam tam potharo mai te pam pothara sum kuki na tok ka pe loire ma sum popi gramni ko kano da ji singda adu nang je mayam long ne je shanti ko bin pm le bra hai nam ta ain hai na te ko shanti ko ba pm la abra adu gi dira shanti la hai je hai na gre ko adu oi do potu di hajin bi gano man pura shanti laktri nang na sin da shanti la andore adu gi sarap di atop strategy am pakat piyo strategy am pakalo matau karamna manipur da shanti pur pa yaga da ge haiba strategy am pakalo mitop miranja refugee terrorism aduna nangi mathakta ngang mokoi refugee ni abjun nang khang bane terrorist na abjun nang khang bane mokoi dum nang lepi dir kai gino nangi ji du ka nang di am nak na marin mokoi da pau padana tambiyo kari kanam strategy lokalaga hai ba refugee singa do takhoki ba yaga da ge refugee lari ye terrorist narco terrorist lari ye jikse manipur da manipur gi chingi lamsing da narco terrorist militant sing kuki gi lari aduna shanti laugino shanti laubugi mohta makoi sing ado matu karam na muthat kadage aduga manipur da matu karam shanti pur kadage habi wakhan khanbiyo na tab targade yaro si minister do oi bai targa tu si minister do oi bai targa tu ai hek to oi ga aina oi bagi lila do nang yengo na numit nini humni gi mang shanti pur ke kai ji nong khangam bai ji nong khangam bai si minister do ai numit nini humni dang oi ge ji nong khangam moi jen manung da namjin biro koi khun ngak pa jang wa ne lai kai ngak pa ga si thok ka doi ni lai kai ngak pa khoi lo thodang hin ni lo noi di ne quarter da noi na sa jing do teli kari kai da thuoga gan phu na nga aga tamali hai akhoi di thabuk su do de ta kai ngak tu de Delhi de ke sili ne noi Delhi sili du kai yam nu ngai na mi ge park walking chat pa noi manipur bhavan hai bra walking sana ba al tawe hai ne Delhi solo ke kai de wono hai ba poto sang bu ya da jo adune ai chang du ya roi strike tau silo noi na jatin na fru nungsi taraga de mi gi de tawi du de mi gi tawe strike tau silo sara hinjilo ta cheno manipur gi oner bising gi marak ta sara hin mu ga yora ba ma gi dum tai akan mo wakar mo jige akan mo wakar o jige ai wakar o din loi bot ka sara hinjilo yo manipur adu twak manipur gi pada lam de kuki sing lam bani kuki sing lam ju la ni haji menate le pe haraga narendra modi ga no humfu do kuki tara nifu da khala